бзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ахәаԥшцәа, иахьа ишәзеиҭаҳҳәоит иҷыдоу маҭәарк аҭоурых, аԥшаах, насгьы абас иҟоу еиԥшу акәша-мыкәша аԥшаахқәа ирзеилоу, Аԥсны аҷыдарақәа иамоу иаанарԥшуа маҭәарк аҭоурых акәша-мыкәшала еиҭоуҳәартә ауа, убри ашәышықәса иразхаану аҟазара, арҿиара, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа абри ишаныԥшыз атәы. Ҳазлацәажәо аҵанакуеит аџьаз шәышықәса ихьшәоу, иаркирц ҳәа ианыҟаз аетап аҟны ихьшәоу аџьаз шәышықәса, ҳара ҳтерриториа Аԥсны убрахь инаҵакны Колхидатәи акультура ҳәа изышьҭоу аамҭа, насгьы аӡбахә ҳәоуп амаҭәар аҟаҵара, убри ирҭәаны, ахкы аарԥшны, ҷыдала иадҳәало аҭоурых. Иабантәааи абри амаҭәар? Аԥшаах ҟаҵан Аԥсны иатәу, иаҷыдароу араионқәа руакы, Гал араион иахьаҵанакуа, уа аԥшаахқәа рацәаны ишыҟазгьы, егьи Аԥсны атерриториақәа рыҟны иубо, иазааигәоу аҷыдарақәа аныԥшит даараӡа иӷәӷәаны, насгьы убри иахысыз аамҭақәа, аетапқәа, аџьаз, еиха аџьаз шәышықәса иаҵанакуа аихақәа цәырҵит 3000 шықәса ҳиера ҟалаанӡа, шәа шәазхәыц аԥхьа шьапы анакыз, ахаҳәҭқәагьы уарла-шәарла уашьҭа иуԥыло иҟан, аха нас абҩатә, аџьазтә еихақәа цәырҵуа иалагеит. Ишнеи-шнеиуаз даараӡа иҩацаны, даараӡа нас аԥшра аҽаԥсахуа иҟалеит, аҽалнадеит атыҟә, аҽалнадеит аҿы, аҽалнадеит ахәдапара, нас иара убасгьы ахәы иахарҵоз, алҵшәа бзианы иҟаларц азыҳәаны ахәи аҿи реизыҟазаашьа аҽаԥсахит уашьҭа, коэффициент полезного действия ҳәа иашьҭоуп. Убри аҭҵаарақәа имҩаԥго рыла иунардыруеит абри амаҭәахә заҟа алшо. Абри амаҭәар аҟны ирҭәаны иҟарҵаз амаҭәахә заҟа алшо, иаҳҳәап, сааҭк, сааҭбжак аҩныҵҟа ауаҩы илшома абри аҵла аԥҟара, иаҳҳәап, илшома абри ахәы аҟаҵара, илшома абри амаҭәар аҟаҵара мҿус аҟны ҳаналацәажәо, абри иалшозароуп, иара инанагӡароуп, акәымзар егьузыҟаҵаӡом. Иахьа шьжьымҭан иаркны ухаанӡа уи дадтәаланы иауҟаиҵахуаз, иаалырҟьаны абас алаԥшхырԥага еиԥш иҟаиҵартә еиԥш аҟазара имаз иара ихагьы ианыԥшит. Иԥшаан иара Гәымрышь ақыҭа, аԥсуа қыҭа, ажәытә аԥсуа қыҭа, убра иахылаԥшуа абаҟақәа, Аԥсны атерриториа Гал араион аҟны аспециалист хада дыҟоуп, Ҭенгиз Инал-иԥа ҳәа, убри ибзоурала, иаацҳарала аҭыԥантәи ауаҩы изыԥшааз иацәажәан, абри имыӡыртәыз, егьыс абас диацәажәан, ихы иҭагаланы, иааганы амузеи аиуратәы, нас ашьҭахь иџьабаа убри иибаз ҳамҭакгьы ирҭазар акәхап, уи иахьынӡанаӡо ҳаздыруам, аха ҳамҭакгьы ирҭеит. Абасала имыӡкәаны амузеи аиуит. Араҵәҟьа амузеи адиректор Аркади Иван-иԥа, аҟәша аиҳабы Ахԥҳа Диана, нас аус адулатәуп анырҳәа, аус адызулеит, иҭысҵааит, инарҭбааны ахҳәаа аҟаҵара, ирмаҷны адокументациа аҟаҵара, нас аиҳабыра иҵегьы рахь аинформациа ашьҭра, убри иазкны уашьҭа амузеи ацәыргақәҵара изакәанны абри иқәзарцы, наунагӡа иҟаларц азыҳәаны аус еиҿызкаауаз рахь идәықәҵаны аминистерство, акультура аминистр аганахьала. Абасала иуҳәозар, абри усҟан ажәытә иааԥшқәаз ариаҟара амҩа ианымсит. Урҭ машәыршәа ирԥыхьашәеит, изыԥшааз ҳаздырӡом. Иаргьы иахьагаз Седру Гал иԥшаан убыс графиниа Уварова ҳәа археолог, Кавказ ҭызҵаауаз, Аԥсны ҭызҵаауаз аҩымҭа дуӡӡагьы аԥылҵахьеит. Убри лыбзоурала иаҳдыруеит убраҵәҟьа ишыԥшааз. Убри арҭәага ҩ-хәҭакла ишьақәгылан, абри иаҿҳарԥшуазар. Абжеи абжеи аҩбыжагьы еидҵаны, нас абраҵәҟьа аҵәқәа лагылан. Нас абас илеихашәа ицон, иааҿарҳәозар акәхарын, хыхьынтәи иҭарҭәон, мамзаргьы авара. Убыс ала иҟаз аԥшаах шыҟазгьы, аха иахьцазгьы уи ара иҳаздыруам, амала асахьа иахьӡузеи, аҭоурыхқәа ҳдыруеит, агьиуеит, агьи, аиашазын, абас ахы инаркны аҵыхәанӡа иаҳдыруа акоуп. Уажәшьҭа ҿыӷәӷәала иаҳҳәарц ҳалшоит, убри аџьаз еихақәа андырҭәоз, ахаҳә иалхызгьы ҳаман, уигьы аԥшаах ҟаҵаны иҟоуп, Маҷара иԥшаауп, Гәылрыԥшь араион, убыс аԥшаахқәа. Нас аԥшаахқәа ауп Гәдоуҭа иахьаҵанакуа, аихақәа ргәыԥ ԥшаан убраҵәҟьа, Баҭал Гәынба, аиҳабы убра иҟаз, абыржә ааигәа иԥсҭазаара далҵит, убри ибзоураны иԥшааны абас еидкыланы, ажәахәгьы ҳаман, ҳаидгылан убысҟан еиҭаҳҵааит. Убыс иҟақәоу рацәаны иҟоуп Аҟәа иахьаҵанакуа, аха абас иҟоу макьана уаҩы иимбац акоуп. Излеиԥшым насгьы егьырҭ ирҭбааны абас аԥшьыркца сахьоуп ирымоу, абри агәҭа иааҭыфаан, аиха, абри аиха нҭашәо иҟоуп. Ари аиха иадырффаланы, иара аформа иамоу еиԥш иазааигәатәны иҟаҵаны иҟоуп. Ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылан ари, ҳара хәҭак ҳнапы ишакугьы, ашьапеиԥш иаҵаны иҟьаԥсны инықәдыргылон. Ианҭадырҭәоз абри аџьаз ишԥаҟалои, абҩеи акалиеи, медь, олово ҳәа изышьҭоу, ирҭәаны, нас мышьиак ҳәа иҟоуп, иаларҵоит. Уи арецептура еиҳаны ианыҟоу ауп хәҭак, еиҵаны ианыҟоу ауп, избанзар иӷәӷәаны иҟауҵар иҿыпыр ауеит, ирацәаны иалоуҵар, нас абри иҭыфааны, еиқәырԥшьыхааны ианузыҟамҵо, убри аҟынтә абас акахьы иазкылсны, абас еиҿыбааны, ишны ишыҟазы, абри аформақәа ижәбоит, ас абра хыхь иҭыфааны иҟоуп. Абри иҭыфаан, аҩбатәигьы ҭыфаан, абра аматреиԥш, абра иҭарҭәон. Ишиашаз аматреиԥш, ари инҭалон, ара, значит, ахәы ахьахалозгьы арагьы акы бжьазар акәын, ус иҟоугьы амаҭәарқәа ануԥыло ыҟоуп. Иануԥыло, абри ахәы атыҟәеиԥш иануԥыло ауп, абри бжьар, нас зехьынџьара иахьӡон, иара иахьӡон, ҳахәаԥшуазар, абри иҭыфаан иҟоу аихаԥшра амоуп зынӡа, ижәытәу аихақәа абжьаратә, аџьаз шәышықәса абжьаратәи аамҭа излаҵанакуа унарбоит, абри ақьышә аҩада иҩхалан иҟоу, абри цҳауан иара ақьышә аҿадагьы, абри цҳауан, икшон, даныкшалак, иԥнаҟон убригьы. Нас ишнеи-шнеиуаз иаҟәыҵын, абас еиԥш иҟоу аихақәа рахь ииасит. Уажәшьҭа ҽакала иҟалеит. Егьи иаҳа ижәытәыз ргруппахь иахьаҵанакуа ала, қәралас иамазар ҳәа иазыԥхьаӡо, 8-тәи, 10-тәи ашәышықәса ҳиера ҟалаанӡа иатәуп абри. 8-тәи, 7-тәи иаҵанакуаз уи даҽакала иҟоуп, урҭ асахьақәагьы рнуп, нас ари рԥынҵа маҷхоит ишнеиуа, урҭ даҽа етапк иатәуп. Ари, аиаша азыҳәаны, абас инадырффаланы аформа ахьыҟоу, иара ахинырга аҵыхәанӡа еиқәханы иахьыҟоу, хәы змам акоуп амузеи аҟны абри иахьықәу, иахьаднакылаз, иаҳнарбоит усҟаны, амаҭәарқәа рыда умамкәаны даара аҳәара уадаҩуп. Убри шыҟарҵаз, ишырԥшаауаз, иахьуԥылаз, насгьы еиуеиԥшым ахкқәа, анапҭрақәа урҭгьы еиуеиԥшым ыҟоуп, амҿус, уигьы иҟоуп амаҭәар хәыҷқәа рыҟаҵара, иҟоуп амаҭәар дуқәа рыҟаҵара, иҟоуп аҵла жәлақәа иаҳа ирыдыркыло, аиҟәырԥара инаркны, иахьӡузеи, ацәра, аԥхьа аус адулара зегьы-зегьы еихала акәын ишцоз. Нас ишнеиуаз аҳәызбақәа рыла иалагон, нас аҭыфаагақәа рыман, еиуеиԥшым амругақәа, абарҭ рыла амҿлыхоума даҽакы, аиха иԥнаҟоз зегьы-зегьы иалаҟарҵон. Нас, аиаша азыҳәан, ҳара иҳамоу уажәы етнографиала хыхь иқәу инхақәаз зегьы-зегьы убысҟан ажәытәӡа иааз акоуп дара, амҿусгьы рнапахьы ибзианы иааргахьан, амала Аԥсны, ишадыру еиԥш, амҿлых аиқәырхара даара иуадаҩуп, иуԥылаӡом археологиатә ԥшаахрақәа раҟны, уарла-шәарла абас ӡбаарак аҟны убраҵәҟьа иаанымхозар, абара даара иуадаҩуп. Иаҳбо аргыларақәа ахьыҟаз аҩнқәа анышә аԥшь кыдхшьлаан иҟан, иаҳҳәап уажәы, убри иҭыфаан иҭыҿҿаны иахьыҟоу, иахьа абас анышә аԥшь ахьадшьылаз, убри анышә аԥшь аҭыфаара аҟны иубоит уаҵәҟьа аҩны злашьақәгылаз. Иҭыҿҿаны иҟоуп убри анышә аԥшь аҟны инхоит акәымзар, амҿлых нхаӡом, даара иуадаҩуп убри иуԥыланы, убасала иҭуҵаартә еиԥш еизганы узахцәажәаӡом. Ҳзахцәажәо амругақәа рыла, амругақәа рхаҭақәа шыҟарҵаз, нас Аԥсны даара ибеиоуп абҩеи аџьази ршәышықәсақәа иаҵанакуа амаҭәарқәа, нас дара ахьыҵырхуаз, иҳәап уажәы Башкаԥсара еиԥш иҟоу аҵхырҭа аҭыԥқәа Аԥсны ирацәаҩны иҟоуп. Ахсаалакгьы уажәшьҭа ишьақәыргылан уахәаԥшны еиҭоуҳәаратәы иҟоуп убранӡа, ишдыруеиԥш, 30-тәи ашықәсқәа рзы уи хәыҷӡак аԥхьа Лакоба ихааны аҭҵааҩцәа адҵа рыҭан. Анаукеи аекономикеи аарыхреи еидҳәалан иҟан усҟан даара, абри АБНО ҳәа ауаажәлар иҟаз анаукақәа рахьыдкыла адҵа рыман, Аԥсны абеиарақәа иамоу зегьы-зегьы ашәҟәы ианҵазарц, ишыҟоу жәытәи ҿатәи убырҭ ишрышьҭаз, ижәытәқәазгьы убри рбеит убри аҭыԥ аҟны. Семионов ҳәа дыҟан агеолог, уи иҩымҭақәа хԥа-ԥшьба аҩымҭа иҩит, убрагьы иуԥылоит абарҭ аҵхырҭақәа ахьыҟаз, ажәытә ҵхырҭақәагь налаҵаны. Аиашазын, уагьы аусқәа мҩаԥгоуп. Саргьы салахәын, нас, сҩызцәа, сықәлацәа, сеиҳабацәа, аекспедициа дуӡӡақәа, Вадим Бежьаниа дызхагылаз, Москватәи археологцәа абас рҽеидҵаны, исгәалашәоит, Башкаԥсара ҳанцаз аус анаҳуаз, нас ҳашьҭахьгьы иҵегь иацҵаны аусқәа руит, алҵшәақәа роуит, жәаҳәарада. Уажәшьҭа иаҳдыруеит агаҿаҟанӡа убырҭ рцашьа-раашьа, иахьроуз, иалырхқәаз еиуеиԥшым арԥшӡагақәа инаркны амаҭәарқәа, акрыфара ачыс аҟны убри злаҟарҵоз амыругақәа инадыркны, аргылара, арҿиара, еиуеиԥшым аибашьыга маҭәахәы, убри зегьы злаҟарҵаз, излыҵуа абҩеи акалеи ирылҵыз аџьаз акәымзаргьы, абҩа ахала амацара иалҵыз. Ааи, уажәшьҭа иаҳҳәар ҳалшоит ишҭадырҭәаз. Аиаша ҭырҭәарааны абас амыругақәа рыдагьы арԥшӡагақәа злаҟарҵақәоз убригьы Аԥсны иааԥшхьеит. Вот Ешыра иааԥшхьеит, археолог Аркади Иван-иԥа Џьапуа иԥшаан икьыԥхьит убыс арҭәага убраҵәҟьа аџьаз. Сара аихарҭәага убыс ҩынтә сақәшәахьеит, аихарҭәагақәа, аҭаҵәаха аихарҭәагақәа, аиха шаарҵоз убригьы, инеидукылар, уажәшьҭа аинформациа хәыҷык аҽарҭбаауа иалагеит, абас иҟоу жәаҳәараӡа даараӡа рыҽцәырыргоит. Нас иуҳәар ауеит, уажәы аԥхьа ҳаналагоз маҷк ҳалацәажәеит асахьақәа агьигьы анцәырҵыз, асахьақәа анцәырҵыз, ас иҟаз, шәара шәазхәыц, лабҿаба иаҳнарбоит раԥхьа аиха шцәырҵуаз, нас аиха анаԥс амыругақәа рыманы, аграфикатә стиль ҳәа иашьҭоуп, убри ала асахьақәа нҵаны еиуеиԥшым аԥсабара аҟны ацәырҵрақәа иҟоу, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, аӡы иҭоу, амшын иҭоу, убрыҭ налаҵаны, ажәҩан аҟны иҟоу аеҵәақәа, жәытә ркосмологиа ишыҟаз, уи иаҳҳәап, ажьира рҭәара, убри раԥхьа игылаз аҭоурыхқәа рҟны ашьаҭа шакуа аброуп, абрантә иаауеит, шәа шәазхәыцуа шьҭа иахьынтә иаауа абри анцәахаҵара, аԥсуа анцәахаҵара даара ибеиаӡоу, даара адоуҳатә культура аҟны анырра ӷәӷәа змаз акы акәын, ажьыҩ раԥхьа дгылан, ажьыҩ иаԥхьа иҟаз абҩажьыҩ ҳәа даҟан, абри абҩажьыҩ убысҟан ажәытәӡа убри аиха цәырҵаанӡа иҟаз, уигьы еиҳа дыԥшьаны дыҟоуп абри абҩажьыҩ. Абҩажьыҩ ииҳәаз аӡәгьы еиҭеикра ҟалаӡом, еиҭеигаргьы ҟалаӡом, иара ихала идырҳәо. Абҩажьыҩ дызлеиԥшым иаҳбац ажьи, ихала иҳәароуп. Абни иҳәан ҳәа узҳәаӡом, иара ихала дааган иумырҳәар ҟалаӡом, абҩажьыҩ убыс дыҟоуп. Усоуп са ишыздыруа ажәлар ҳамнаҵ исаҳахьоу, аханатә абас иҟан. Абас аҟара ахырхарҭа змаз усҟан Кавказ иахьаҵанакуа акультурақәа иҟаз рҟны Аԥсны, колхидатәи культура Аԥсны иаҵанакуаз даара аҭыԥ ӷәӷәа ааннакны иаман. Аҩада ашәыҟа ицоз амҩақәа урҭ рыла уахь ҳара ҳаԥшаахқәа Аԥсны абра иҟарҵаз пату ақәын, убри азыҳәан ирҭахын, бзиа ирбон, пату ақәырҵон, урҭ рҟын ианырԥшаауа ауп иахьырбо. Уаԥстәыла ианырԥшаауп, Ҟабарда-Балкариа ианырԥшаауп, арахь алада Колхида агәахь аԥсуаа злахәыз аԥсуаа абрагь инхон, агәҭаҵәҟьагь инхон, Раҷа, Лечхәым ашьхәа ихыҵны, наҟ иахьа Уаԥстәыла ахьыҟоу убрахьынӡа ианцақәоз ыҟан. Вот ҳара ҳдольменқәа раҟны аџьаз иаҵанакуа аԥшаахқәа, абҩа иаҵанакуа иреиԥшу убра иануԥыло ауп зынӡа ирзааигәоу. Уи иаҳәо, абри ҳа ҳахьынхо Аԥсны, Аԥсны дуӡӡа, усҟан Аԥсны ҟьаҟьа, Колхида иахьаҵанакуа ашьхара. Абри ашьхара зегьы-зегьы Ԥсоу ҳәаас иаман. Даӷьысҭанынӡа абри излырхуаз ыҵоуп убра. Абҩеи акалии медно-пирротиновый пояс ҳәа иахьӡуп, алитература аҟны иалацәажәоит, абри апояс ҳәа изҿу иаархәон адуга, абас ицоит Дагестанынӡа. Аԥсны аҳәаа иналаганы Дагестанынӡа. Абра абри ашьха аҟны иқәыз, нас, иашьҭаз абри амаден дара-дара еибабон, еицәажәон, анырра реибаҭон, еибарбеион. Иубаратәы иҟоуп Аԥсны иалҵызгьы даара пату шақәу. Абас иазааигәоу аихақәа уажәшьҭа Дагестангьы иааԥшуа иалагеит. Убранӡа аимадара цоит. Аимадара цоит, уи цоит, иаҳҳәап, ашьхақәа рыла абас ишиашоу, ицоит Аԥсынтәи Қәҭешь илахысны, Хәҵала, Рача, Лечхәым, уи Аԥсны атерриториа ишыжәдыруа, Аԥсны аҳра мацара акәӡам, абжьаратә шәышықәса, ажәытәгьы Колхида акультура аԥсуаа ахылҵшьҭрақәа инхон, есымша ркультуроуп уи иҟоу. Убри Рача, Лечхәым ашьха иаахыҵны, нах Дагестантәи ахылҵшьҭрақәеи аԥсуаа еиуацәан, даара еизааигәан. Аԥсуа адыгьи нах Дагестани аишьцәа роуп, зынӡа еизааигәоуп. Абарҭ ркультурагьы аимадарақәа даара ирымоуп. Уи рцәамаҭәа аҟны иамаз аҳәынҵәрақәа инаркны амаҟа ԥыџьқәа, арԥшӡагақәа, агәлаҵақәа, абра ҳара иҳамоу, дара ирзааигәоу, уи уажәы ари аамҭа акәӡам, уи аԥхьагьы иҟалахьан, уаҵәҟьа. Даара еиҿурԥшыша рацәаны иҟоуп, изхысҳәаауа, Кавказтәи акультура аҟны зҽалкаан иҟаз Аԥснытәи аҟазацәа иҟарҵаз абас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа аҭоурых иеиҭанаҳәо даараӡа ирацәаны иҳамоуп. Уажәшьҭа ҳазкылсуеит, ишԥасҳәари, ихадоу алкаа. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟаз зехьынџьара изыҟалаӡомызт. Арҭәарҭақәа ишнеиуаз џьара шьаҭас гәыс џьара ирыман, центрқәак рыман. Зехьынџьара ҟалашьа имазмызт. Абри аиҿкаара убыс акәын ишыҟаз, ажьицәа еидгылан, быжьҩык, ааҩык ажьицәа, жьҩык, еиҳабык, арҭ инапаҵаҟа ианыҟаз ҳахьӡахьеит, убри аҭоурых иадыруеит ибзианы Аԥсны, ишнеи-шнеиуаз убыс иҟалеит. Арагь ус акәын, избанзар ари рҿырҭбааны, аарыхра ус, ари анапҭтәра ус, производство ҳәа изҿыз, џьарак ианыҟалоз ыҟан. Нас араион аҟны ҩба-хԥа. Ишаҳдыруала, ақыҭа аҟынгьы аӡәы-ҩыџьа ракәын ажьиҩцәа иҟаз. Егьырҭ цхырааҩцәан. Ажьиҩ ҳәа иԥхьаӡаҵәҟьаз абни аӡәы-ҩыџьа ракәын, аӡәы ихала даныҟазгьы, ус дануԥылозгьы ыҟан. Убыс еиԥш иҟалон, нас, 19-тәи, 20-тәи шышықәса, ажьиҩ дахьыҟамызгьы ҟалон. Ари ажьи ацәашьы икымзи, инапы ианын аныҳәарақәагьы. Аныҳәаҩ данырҭаххалак, ари ақыҭа аан дыҟаӡамызт. Азин имаӡамызт, ас ишуҭаху ужьыҩхо, ас ишуҭаху ишьҭухыр ҟалаӡомызт. Уи уазкызар акәын ухәыҷы аахыс, убри аб иаб ҳәа ишырҳәо еиԥш, абас шьҭрала имаауази, даныҟамлалак, агәылара ақыҭа аҟны ицаны, аҽы дәықәҵаны, пату иқәҵаны, абас дааганы ддырныҳәон, убри дагьжьыҩны, абас ажьиҩҵәҟьа изышьҭаз. Егьыс, ус амала, ацәашьы нас иаауҭаху аӡәы иуркуа, егьиуа нас анаҩсан акалашәа иахьыҟалақәаз ыҟоуп, аха ажәытә ус иҟалашьа амаӡамызт. Абри здыруазаргьы маӡан, еиҭоуҳәар ҟалаӡомызт, ани еиҭеиҳәар ҟаломызт, избанзар, убра аус зуаз урҭ дара рџьабаа акәын, рҟазара акәын, урҭ рымаӡа акәын, урҭ дара ракәын изыхәҭаз. Ишабалак ари дихыԥшылан, убри акәын аимадара зыҟаз. Аимадара убри ала ҳшәыҳәоит, иҳашәҭ, абри ҳҭахуп, иаҳгәаԥхеит ҳәа ауаҩы дрынҵаны ирырымҭазҭгьы, ас уаакылсын, иалԥаан иганы иугон, аха иузныҟәгаӡомызт. Аӡәы иитәу шԥаныҟәо, ма ҳамҭас иуиҭар акәын, ма иуанеишьар акәын, ма уӡбахә ала аӡәы иаахәаны, убри ҳамҭас иуҭо, абасала, акала узыҳәан иузкызар акәын. Ажәытә ус иҟаӡамызт, иахьеиԥш иуҭахханы, ари иуҭаху ухоуҵо, иуҭаху шьҭухуа, ус иҟаӡамызт. Убри уазкызар акәын, уаназымкхалак, ианугәаԥха, ма ҳамҭас аӡәы иуиҭар акәын, уаԥсахар акәын, ажәакала иуҳәозар, убыс акәын ишыҟаз ажәытә. Ажәакала, абас аҭоурыхқәа змоу амаҭәарқәа аԥсуа музеи ианаднагало ара, жәаҳәарада, зџьабаа рацәаны иҟоуп, аиҳабацәа ргәыԥ ахь, аҿарацәа ргәыԥ ахь, угәы, даара угәы уаргәырӷьоит, даара ҵак дуӡӡа амоуп. Нас аԥшаарақәагьы абри ажәытә ишыҟаз еиԥш, абыржәы ааигәанӡа, нас, сеидру, аибашьра даара иаҳԥырхагахеит, аԥшаарақәа иҵегьы ирыӷәӷәатәуп. Избанзар, абри иахьа аргыларақәа иҟоу, еиуеиԥшым аусқәа иҟоу иаҳцәыӡыр ауеит, Аԥсны иалнагар ауеит. Ари харџь аҭаххар ауеит, избанзар, амаҭәар аӡәы инапы аҟны икызар, иаахәатәхар ауеит, уаанӡа закупочная комиссиа ҳәа аан, иугароуп. Аԥсны ианалҵ, шьоукы ицәырыргоит, ҳара иаҳтәуп ҳәа. Уи шьақәҳаргыларгьы ҟалап, аха иаразнакгьы узышьақәыргылаӡом. Аха нас Аԥсны иааӡомызт игьежьны. Уи уеизгаз итәхоит, уи апаспорт уи аиуеит, абригьы ҟамлароуп аиқәырхара аганахьала. Убри азыҳәаны, жәаҳәарада, зегь рыжәҩа еидҵаны, абри иалахәу, абри аԥшаах иалахәу рыбзоурала абас аихьӡарақәа аманы иҟоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы иацлаз зегьы. Нас ҳара ҳҭоурых азыҳәан аҵакы. Аҵакы даара ирацәоуп. Избан акәзар, ҳара, шәымбои, амаҭәарқәа роуп раӷьырак иҳамоу. Аха убри амаҭәар цәырҵшьас иауи, ҟаҵашьас иауи? Ҳара иаҳтәуп ҳҳәоит, ааи, стильла ҳара иаҳтәызар, убри стильла, формала, иаҳҳәап, капаншьала, идуума, ихәыҷума, ус ала. Аха абас уахыкәшашәа, егьи ҷыдала иара шыҟарҵаҵәҟьаз, иахьыҟарҵоз, иабантәи ааргьы убри злырхыз, аҟазацәа дара рнапкымҭа шԥаҟоу ҳәа аилкаара аҟны уеизгьы-уеизгьы иаҭахуп аарыхра аус, арҿиара аус иатәу амаҭәарқәа. Производство. Убри иахьа анаука аҟны иааидкыланы иахьӡуп техноценоз. Абри хылҵшьҭрас иамои, абри ауаажәлара ирымоу акультура, ҟаҵашьас иарҭеи? Ус ар ицәырганы уажәшьҭа анаарҵалак уалацәажәоит, аха иара убри аныҟарҵаҵәҟьаз излоуҳәои, ҳәашьас иоуҭои? Убри иахьыҟарҵоз, иахьдырҭәаҵәҟьаз, абри иахьдырҭәаҵәҟьаз, иахьрыԥшааз, убри нас анализ азуны рецептура иақәшәома Аԥсны иԥшаау, убри реиҿцаара, реибабара, реизааигәара, ирымоу апропорциақәа, хкы-хкыла рыкапанқәа. Убри амаҭәар аҵакы иамоума? Амаҭәар аҵакы шԥамоу, абри ҳазлацәажәоз идырҭәоз, абҩа аџьаз роурц азыҳәан иҵхны ианааргалак, ишиашаз инаргомызт. Уи аԥхьа хазы идырҭәон, нас ирыман абас ирҭәаны, убри ирҭәаны ирымаз хәҭала, капанла, шәага-загала еиҟараны иахәҭаху ҟарҵарц азыҳәаны абҩеи акалеи, значит, еиларҵо заанаҵ ирыман, изырхианы. Нас иандыршлак, ари азыԥшра аҭаххаӡомызт, егьулшомызт. Ани рҭага анукы, иаразнак идәықәуҵароуп уи аҵаны, заҟа аҵанакуа, ишәаны изаны икапанны иумазароуп акәымзар, ма иуцәышьшьоит, ма иҭыҿҿаӡа иҟалоит, уи нас абас ирзаҷны, еиҟараны аҟаҵара цәгьахоит. Убри азыҳәан, убри дыррала, убысҟантәи азҵарала ианузмоу, иумамкәан уанаҟала, иузыҟаҵаӡом, ҟаҵашьагьы умаӡам. Убри азын абас иҟаз рахь икылыргон, уантәи уажәшьҭа ирссаны уахь еизхианы иҟан. Убри аҟазацәа ахьтәаз, уажәшьҭа еизакны гәыԥла ара гәыԥк, ара гәыԥ, абас иаҳҳәап, быжьба инаркны 10 рҟынӡа сеизлаздыруа аихақәа, аԥшаахқәа иҟоу рыла, жәеихак рала ирҵанакуа 10 гәыԥк умазар акәын заанаҵ. Абри ахырҭәага изладырҭәоз уигьы умҵагылоуп, дара рхаҭақәа рхианы иҟоуп. Нас уа аҭаҭәага аматреиԥш анышә ҳарбеит, убра инаган инҭаҭәаны абас уҽазырхианы уҟамзар, ҟаҵашьа умаӡам. Абригьы иара атәы зҳәо акоуп, убас ишыҟаз.